Jangan lupa subscribe. Subscribe. Subscribe di bawah ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, lôn uroe nyoe ka ditemani oleh artis dari India. Ya. Jadi bagaimana pendapat droen watèe syuting di India? Ci jelaskan bak ureueng nyoe tiga. Amat nyaman watèe tinggal di India, di Pokhara setip, namun agak awet, sepi-sepi, nyaman. Ah, gobnyan geupeugah di India tideh geuh that nyaman, ya. Jadi, di India droen peubuet weng-weng plik. Di India, di sana kuliah. Oh, gobnyan kuliah, kuliah. Ha, berarti aktivitas gobnyan tideh kuliah ngon geusyuting, ya, hai rakan-rakan guys, ya. Jadi, droen tideh na cewek? Ada cewek kamu di sana? No. No. Ya. Hana, nggak ada yang mau. Hana cewek karena lôn ka lheueh kawin masa jak watèe konflik jameun. Ah, berarti droen di India jameun teungoh konflik? Ya. Ah, berarti gobnyan jameun di India konflik, guys. Jadi teukeuk bak ulèe teuga that, maka jih ka lagèe nyoe, ya. Inilah penampilan artis India, ya. Peugah toe nan droen lé. Nama adalah Julkelmi. Oh, Julkelmi, ya. Julkelmi. Bahasa Inggris, ngon bahasa Inggris. Ya. Pakai bahasa Inggris. Elnia. Elnia. Ha. Ya, cara kheun nyan harus melipat lidah. Elnia. Oh, ya. Elnia. Ya. Berarti droen tideh hana cewek keuh? Hana. Leumah cincin tunangan lé, cincin tunangan nampak kan? Ya. Sebelah sana. Sebelah lagi, sebelah lagi. Ya, ya. Cincin tunangan gobnyan di sana. Bagaimana hubungan droen ngon Mia Khalifa? Oh, sangat modern. Peue modern hubungan ni? Always terhadap Polres Aceh, monitoring. Peue monitoringan? Dimonitor terus, awet dimonitor terus. Oh. Kalau sudah nyaman hidup kan, punya penampilan keren, kan bisa menjadi Pol Guis Sunem kan. Sangat awet, kan? Ya, tidak melemahkan. Ya. Berarti ti Mia Khalifah nyan, hai guys, hana melemahkan, ya. Gom tabe-tabe, bang, ah. Yes. Ah, gom tabe-tabe, kan, ngon Mia Khalifa. Wow. Berapa mon sama Mia Khalifah udah? Kan nanti kalau kita, apa itu, jumpa sama artis kan, kalau nikah ada mon, ada years. Kamu udah berapa mon? Ya, expire, what mon, mon is fire, stok expire. Ya, tadi Bang Ton nyan geupeugah hana péng, hana inong. Ya. Nyang ka lôn terjemah lam bahasa Aceh. Yes. Mari peugah India. नहीं कुछ है, मैं नहीं इस कुछ ही। I didn't like joy. Ah, geupeugah nang enjoy nyang India, tapi meunyoe tinoe di Aceh ton geuh. Yes. Ya. Lu Gois, surname for Aceh Monotor. Ya, gobnyan geupeugah di Aceh tinoe leupah top-top aneuk inong ya. Toto nyang gandum di Aceh toto nyan. Siapa nama di Aceh ini cewek abang? Nur. Saya tidak punya cewek. Di Aceh? Di Aceh. Jadi, nyoe di Aceh padum uroe ka hana mandi? Nggak mandi udah berapa hari? Oh, mandi. Mandi? Ya. Kok, apa, penampilannya kayak Sison, Sison yang kerja di tol sana? Ya. Ini hip hop atau apa tema baju abang pada malam ini? Kurang happy karena kurang money. Pengalaman. Oh, pengalaman di Aceh. Pengalaman kehidupan di Aceh kurang disiplin. Kenapa begitu kurang disiplin? Padahal orang Aceh subuh-subuh udah pergi ke leumo, pergi koh naleueng pangkas rumput. Kalau yang pangkas rumput. Karena di monitoring. Aceh monitoring. Apa itu monitoring? Lu geuzet kuet Aceh. Oh, berarti geupeugah lagèe nyan ureueng Aceh hana disiplin. Watèe meugreb mantong lam leumo, nyang meunan, Bang? Yes. Berarti droen, kiban thon selama di India? Hana, hana nyaman, kureueng pesona. Malah nyan keunong transfer kureueng di kegiatan po di India ini. Jadi inoe ka menjengkelkan, hana peunan kheun kenyamanan. Ah, berarti jinoe Titon ka jiwoe teuma keunoe u Aceh dikarenakan hana kenyamanan. Nyan. Di India. Di India. Ah. Inoe na cewek? Hana. Di kalian ka gak woe. Han kubri lé rukok. Oh, mé ke thai ciah droe lagèe. Titon gak woe, guys. Ka malèe.